Ni zuna ti yɛ bamsi ni ka ti bamsim maa nyɛla ni ti so ŋɔŋ ka so ku nyaŋi. Ni m bosila Naawuni zuna ni o ni yuwa ti nini ka ti baŋi bunseli kam di sa ti ni yɛn niŋ ŋɔ. Ni ti kɔhila lala tabu zuɣu ni Matiu suuri yini ni Naawuni zuwa gari seli kam di sa dunia ŋɔ ni. Ŋɔnim naam sangbana ni dunia. Ni Naawuni zuwa pam ti ku nyaŋi m pun buɣisi Naawuni zoosim-ma ŋɔ nyɛ see. Ni Naawuni nyɛ dunia ŋɔ zasa ni hali alizanda ni kan ŋɔ zuwa n-gari seli kam zaa. Ni Naawuni m-boli dunia ŋɔ hali ka daa zaŋ Yisa Masia n-ti dunia ŋɔ ni na. Ni piligi maa ni ka yɛliga maa daa zaŋi ninsaalim n-sigina ni ka ni o tiligi ninsaadima. Ni yusesi ankam di sa be Matiu suuri yini maa ni, a zasa nyɛla bunsɛsa a nyɛ kɔdolikodimi nyaɣa n-tihi dunia zasa ni ba nyaŋ n-du n-lɔŋ m-paai tiliginsim. Ya chɛ ka ti gɔhi Matiu maa ni ni di piili nya Matiu suuri yini di kaali yini zaŋ paai 18. Ni Yisa Masia tuŋ maa ka dola ka bia ka ku kɔɣ. Ni di yi ti kalim paai 28 maa ni, ba ŋmaa ala buta ni piili maa nya Ibrahima zaŋ paai Naa Daawuda ni din pa buyini nya Naa Daawuda zaŋ paai Babilɔn ban daa chaŋ Babilɔn saha shɛli ka ban daa chaŋ Babilɔn saha shɛli zaŋ paai Yisa Masia n-gba pa buta la ni. Ya chɛ ka ti gɔsi daŋin maa Ibrahima zaŋ paai Naa Daawuda maa m-bamsi ka m be la. Ni Naawuni yulim zuaya. Ni Ibrahima zaŋ paai Daawuda tuŋ maa ni saha maa nyaa di daa piila Issahaku dɔɣim la saha, ka Issahaku dɔɣim maa saha daa nyaa yuun 295 pɔi ka Yisa Masia chana nti paai Naa Daawuda sulinsi maa saha maa ka di nyaa yuun 403 pɔi ka Yisa Masia chana. Dinzuɣu sunsuguni yuma maa nyaa yuun 293. Ni amaa gɔhim yuun bɔba sisa an be lala taabu saha ŋɔ maa a zasa ba sɔb a niŋa Matiu suuri aba bee kaala aba ni kukwa. Ni lala taabu suura maa ni yu aŋɔ ka ti mala Ibrahima, Isahaku, Yakubu, Juda, Perez, Hezron, Ram, Aminadab, Nashon, Salmon, Boaz, Jesse ni David. Ibrahima zaŋ paai Naa Daawuda di piila na Ibrahima ka naai Daawuda ni. Naawuni. Naawuni daa mali alikawuli ni Ibrahima. Ni ti ni tooi yɛli ni lala taɣibu saha ŋɔ daa nyɛla Naawuni alikawuli ŋɔ daa lɔ ni daadam ni n-ti sa ya zasa bɛ kpɔɣi ya zasa mala alikawuli sisa yan boori ya paali. Ni lala taɣibu saha ŋɔ maa piiliya ka lahi naani ni Naawuni alikawuli. Ni lala taɣibu alikawuli maa mun zaa daa nyɛla pi'kpila. Ni bɔnsaha bee bɔ ka ti boori pi'bila bee neesim. Ni saha ti ku ti boori neesim bee fula di wuli so lala taɣibu saha maa nyaa zibisim saha. Ni di ŋɔ gbini nyɛla hali ti be buni saansiya kam ni sa zibisim ŋɔ ti nyɛ sen kam di sa ti boorila neesim ka Naawuni alikawuli maa nyɛla neesim n-nyɛ ka fula ni Naawuni mun yɛti ni ni n alikawuli ŋmanila ho n nangbani pɔli ni n alikawuli niŋ ni n alikawuli la ni nangbani pɔli ya chɛ ka ti gɔhi. Ni i gɔhi sam suuri kɔbiga ni pii di kaali anaasi yɛn ni Naawuni pɔni ni o ku taki da. Ni Naawuni yɛti ni man ku booli maa zugu n ku tooi n taki yaasa. Hiburu gba suuri ayobu di kaali 18 yɛli ni Naawuni so ŋɔn n yɛli ni o niriba ni nya ba maligi maa lala taɣibu Naawuni maa bu takira. Ni Naawuni ni litaafi ni suuri din beni pam n-tɔɣisira zaŋ kpa Naawuni nazintaki zaŋ kpa o alikawuli ni. Ni Naawuni alikawuli nyaa binshɛli din nya din ka naali n suhuri n-tiriya ni ti zaa ni hali di ti mi sem di ti to sem kam di sa ya chɛ ka ti na kpalim ʒe ti alikawuli ni. Ni lala taɣibu suuri sesi an kam ni sa sɔbindoya ŋɔ maa wulisi di ni Naawuni bu takira Naawuni alikawuli ka naali saha. Di chɛ ka ti kalim Jɛrimaya suuri 42 di kaali 14 ni n ni zaŋ alikawuli siya kan ku naai ni maali lala taɣibu alikawuli ni bana. Ni ti yɛda yi damna dabiɛm yi mali ti ti yɛda ni ya chɛ ka ti baŋi ni Naawuni alikawuli zaŋ kpa ti ni bunyaa bunsiya din yɛn naai. Naawuni ŋɔn daa ti kpɛ ni alikawuli ni o niriba. O daa mali alikawuli ni Ibrahima n-ti paai o bia Isahaku. Hali n ti lahi mali alikawuli ni Isahaku gba bia Yakubu ni Anabi Musa gba Naawuni daa lo alikawuli ni ŋɔna. Ni hali ka Naawuni gba daa kpɛni alikawuli ni naŋgbampɔli ŋɔ Naa Daawuda sunsuuni. Ni lala taabu zuɣu, bunsɛli n-kani dunia ŋɔ ni ni n-tooi n-chɛ ka Naawuni mi boori ma buchana gaari. Hali Sintani ni o tuma ŋɔ nyɛ sɛnkamdi sa, di ku tooi n-taɣi Naawuni alikawuli ka ka buchana gaari sokam di sa behigu ni. Ni Naawuni so ŋɔn takiri maa seeli n-kani, Naawuni so ŋɔn bu takiri maa ka afala seeli n-kani n-ni tooi n-taku. Ni hali Ibrahima saha zaŋ paai Naa Dauda saha maa, lala taabu saha ŋɔ Izraɛldima daa tum m-burigi Naawuni pam. Lala taabu saha ŋɔ, bɛ daa tum m-burigi Naawuni saha saha pampam. Ni Hɛzirɔn, Ram, Aminadab ni Nɛshɔn saha maa daa nyɛla saha sɛsa Izraɛlnim din wulisi ni bɛ daa be daabitali ni paai yuun kɔbisinaasi. To lala taabu yuun kɔbisinaasi ni pihinaasi ŋɔ, bɛ daa bela bɛ daa buri ba yɛda daabu zuɣu ni saha shɛli daa chana Solomon zaŋ paai Boaz daa nyɛla saha shɛli di daa nyɛla o yuun kɔbisita ni pihisinaasi ka ba siis ŋɔ daa bi ne tamsia, ka Naawuni daa yi zaŋla ninvuɣ yini ka o suŋ ba. Ni amaa di ŋɔ zasa joli ba yɛda kaalinsi ni ba siisi ŋɔ daa daɣi tamsia kam da sa maa Naawuni daa bi chɛ ba m-basi. Ni zibisim pam daa be Izraɛlnim bebu ni, amaa lala taabu maa daa bi nyaŋ n-kpisi Naawuni ŋɔn daa lo alikauli ni o ni niŋ shɛli n-ti ba. Amaa di daa bela lala hali nti paai Yisa Masia ŋɔn daa nya Naawuni ŋɔn chana dunia ni n-taki ti maa. Amen. Ni saha shɛli beni ka ti bebu ni di nyɛla lala, bɔna pam be ti bebu ni bɛ ni jiligi ti ka di ŋmanila hoo zibisim pam n-nyɛ li ka ti yɛda gba labiri nyaaŋa. Amaa Naawuni na ku ʒiya jinjim ni. Aizaia suuri 43. Ni Naawuni, hali di bɔra din chɛla ka nya sɛnkam da sa Naawuni ni zi yɛlimaŋli na. N dam Korinti dima di suuri piya yɛti ti ni ni hali binsɛlikam da sa din be litaafi ni maa, a daa sɔbi ni n-doya ni tinim kalim ka baŋ di gbinni. Ni lala taabu zuɣu hali Yisa Masia tuŋ maa yɛla maa daa bi nyɛ ni ti ban kam zasa daa be lala taabu saha maa, amaa di daa nyɛla binshɛli din sɔbi n-doli ni ti zasa di di anfaani. Ni ya chɛ ka ti kalim Deuteronomy suuri 44 di kaali suuri 48 di kaali 44 zaŋ paai 14. Ni pumpɔŋɔ ni n-yɛ loya alikawuli ka nyɛ naŋgban pɔli, di din kaya ya kukɔ yan ya biisi ban yɛ dɔni na zasa, ka di din kaya hali ya biisi kukɔ gba ban kam zasa niŋ Yisa Masia yɛda, ban nya Ibrahima yaɣinsi. Ni laasabu alkawuli wa daa lɔni ni Izraɛlnima ni Yisa Masia chana maa wusiya ni lala taabu alikawuli maa ka naali. Ni ya chɛ ka ti bamsi di ŋɔ ni bunseli n-kani dunia ŋɔ ni ni n-tooi n-taɣi Naawuni boori m ma dunia ŋɔ ni. Ni hali pumpɔŋɔ gba ti ni tooi ye tama la n-kani seli kani ni tooi lahi nyɛ suŋa n-ti ti bee hali niriba ni tooi yɛli ni o kuli a nyɛ ŋun doli Naawuni suŋa bee n kuli a nyɛ doli Naawuni suŋa, amaa bunseli n-kani ni tooi taɣi Naawuni alikawuli. Ya chɛ ka ti teesi ka bamsi ni Naawuni nyɛla ŋun sɔi. Ya chɛ ka ti gɔhi di ŋɔ. Ni di wulisi ti ni ni hali ti tiliginsim bi yila ti tuma ni na, ka nyin nyɛ ŋun tum shɛli, ka nyin chaŋ shikuru shɛli, ka i ka kpaai tali bee i daabiligu n-yɛ ti tiliginsim. I gɔa tiŋ ŋɔ ni lala tabu saha ŋɔ maa di ka ŋun kam di sa daa nya bikpema ka lala tabu alikawuli maa daa doli n-chana ni bɔzugu Isaaku daa ka Ibrahima bikpema Ismail daa nya ni Yakubu daa ka bikpema Esua n-daa nya Juda gba daa ka bikpema Pɛrɛs gba daa ka bikpema. Dinzuɣu Naawuni niŋ o buna la o boori ma. Ni lala tabu ŋun aponisia ya nyɛrɔ Yisa Masia daa yɛti ni ti o niriba ni di ka yanim m bɔ n nyama, amaa mani m bɔ nya ka yiɣisi ya ni ya nya n niriba. Amen. Ephesians suri 2 di kaali 4 zaŋ paai 8 ni Naawuni piini ni ka ti nyɛ tiliginsim. Di kala ti maŋmaŋ yiko ni, amaa di nyɛla Naawuni. Titus suri 3 di kaali 5 gba yɛla ni o tiligi ti ni ka ti tuma zuɣu, amaa o nambo zɔtali zuɣu. Ni si kasi maa zuɣu. Ni ninvuɣ shɛba ban be kpawa ba gba be ba kukɔa. Hali Naawuni zaŋ pɔɣibu yuya m-paasi ka Yahudiya dim kaya ni taɣira ni pɔɣibu daa bi paasi gba, amaa Naawuni zaŋ pɔɣibu m-paasi gba. Bandimi nyɛ ba. Tama. Ni ti bamsiya ni bunseli kam di sa di nya Naawuni teesa bee Naawuni boori ma ku ŋmaa soli. Yɛmi Rehab ŋɔ daa nyɛ sɔa ni o daa kaya ŋun daa bi paasi Naawuni alikawuli niriba maa ni, amaa o daa lahi nya pɔɣigootili n-daa nyɛ o tuutuu. Ni ŋun daa nyɛ seem maa zuɣu o naan ku tooi m-pun paasi m-be Yisa Masia tuŋ maa yɛla maa ni. Ni di ŋɔ wulisi ti ni ni sokam zasa ni n tooi n paasi Naawuni boori mani. Ho pɔɣu baba tawa zasa ŋɔ daa ti paasi Naawuni boori ma soolo ni ŋɔ. Ni hali daami din maa ŋɔ nyɛ sen kam zasa. Naawuni gɔhila ti yɛda zuna ka di kpa talasi. Ya chɛ ka ti chana, ya chɛ ka ti zali ti yɛda, ya chɛ ka ti gɔhi din gaari bee ban niŋ ti seem. Ya chɛ ka ti tiya na Yisa Masia ŋɔ daa niŋ bunseli n-ti ti maa, ka na kpalim ʒe ti yɛda ni ka chani tooni. M bola ti chaŋ naali. Ni lala taabu suura wa n-nyɛ suuri sia kan yɛn nya ti suuri kpanni. Lala taabu suuri wa tɔɣisi ni zaŋ kpa Naawuni alikawulli zaŋ kpa Izraɛl din maa di yiko ŋɔ nyɛ seem. Ka ŋɔ wulisi ti la tiliginsim lahabali maa ŋɔ nyɛ seem. Ni Naawuni daa bi boori o saɣim Naa Daawuda Naa Daawuda yili bɔzugu ŋɔ daa lo alikawuli shia ni ŋɔni maa, ka daa ba so naŋgban bahili ni neesim maa ni chana maa. Ni Naawuni daa yɛtila Naawuni daa yɛtila Naa Daawuda ni o niriba maa ni bɛ tum buri ŋɔ Naawuni ni zibisim beni pam ba bebu ni, amaa Naawuni daa yɛti ba ni, N-n, n ku saɣim ka gɔhi nya zibisim shɛli ka n daa be Izraɛl din bebu ni, ban daa tumdi chɔɣinsi ni bulabula seem. Ni Second Chronicles di suri 21 di kaali ayobu ye ni Jɛhɔram daa ku bia hoo na shɛba ban gari maa beebu ŋɔ daa nyɛ seem. Ni ni Ɛhab ŋɔ daa ku be bɛ sia maa ni o daa tum din be pam Naawuni nini ni. Amaa Naawuni daa bi saɣim Ɛhab ni Jɛzibɛl, Ɛhab pɔɣa Jɛzimɛl, bɛ daa dɔɣi ŋɔ ni. Ni Ɛhab saha maa n-daa nya sahansia zibisim ŋɔ daa si be Izraɛl din bebu ni. Bɛ daa tum beeri pam, amaa Naawuni daa yɛli o n ku saɣim n daadam maa bɔzuɣu n-loya alikawuli ni bana. M bola ti zaa baŋi ni lala taabu alikawuli ŋɔ maa beni ni hali nti paai ti saha ŋɔ ka na kpalim beni ni be ti yaɣinsi ni ti yaɣinsi mini yaɣinsi ni. Di zasa tɔɣisi ni zaŋ kpa Yisa Masia chani na. Ni lala taabu suuri wa n-yo litaafi ni piiligi maa ka Naawuni naam saŋgbana ni tiŋgbani ŋɔ. Ni piilig mini suuri maa ni litaafi paali maa ni Matiu suuri yini di kaali yini ya ni lala taabu buku wa nyɛla tɔɣisi la zaŋ kpa Yisa Masia tuŋi yɛla, ŋun daa nyɛ Naa Daawuda bia la. Ni alikawuli sia kam n daa lɔ maa daa yiya litaafi kurugu maa ni na. Genesis suri 3 di kaali 15 daa yɛlila ni pɔɣu maa bumbulli ni ti chana n-ŋme wurim Sintani zuɣu. Ni litaafiya ni pɔɣu maa bumbulli ni chana n-ŋme wurim Sintani zuɣu. Ni di zuɣu di bora din chɛla ka muɣisi ka zamsi n-kamdi sa lala taabu Yisa Masia ŋɔ n-ka Naawuni daa bahi naŋgban bahili ni o ni chana maa, o ni chana beebu ni n-ŋme wurigi zibisim ni toom ni miisim maa zasa. Ni yɛlimaŋli din n-chana n-gaari ya chɛ ka ti na kpalim zali m-be ti yɛda ni, ka na kpalim n-ze chinchim ni ni Naawuni ni. Ni hali dolisiya ka n daa chana n-jiligiri o zasa ni misim sesa din beni wa zaa ni ya ʒe chinchim ni ni ya yɛda ni, ka suhiri Naawuni. Ni hali korona ŋɔ chana dunia ni niriba kpiiri ni, niriba bela yili yini ni ka shɛba kpiira, ka n nyɛ so zuna n-wum ni bia o sa kpiya, amaa a ŋɔ maa zasa yoli Naawuni alikawuli maa na kpalim zani. Dinzuɣu ti za jinjim ni ni Yisa Masia labigina maa di kpani yɛlimaŋli nyɛ di o ni labina. Ni ti seeba pam beni, niriba pam be dunia ni ka kom m-mali ba, di kaya niŋgbina ni bindirigu, amaa siini bindirigu maa, Naawuni yɛligu maa kom m-mali ba, ni i maali siili ni i yi n-yɛli yɛligu maa. Ya chɛ ka ti yi n-tum li la. Ni ti mali baŋsig ni wulisig pam saha hoo ti ni ku naai siawa. Ni n suhu nyɛla Naawuni ni suŋ ti ka ti gbaai taaba n-zaani ni yaa ka ni nyaŋi n-nya bunshɛli ti ni bori maa. Ya chɛ ka ti susi ti ba ti pusi pam n-wulisi ti Isufu ni bori ma ŋɔ nyɛ seem zaŋ kpa Yusesa mini Sɔbim buɣisi ti hali litaafi ni Matiu gbaŋ ni ŋɔ. Di ŋɔ wulisi ti ni ni hali di bɔra din chɛla ka nyɛ sen kam di sa wulim ku ŋmaai ka chɛ ti. Ni hali misim maa ŋɔ ti nyɛ sen kam di sa ti bebu ni suŋim ti ka ti na kpalim n-ʒe i alikawuli maa ni ka ʒe ti yɛda ni. Ni hali ka ti ni kpalim ʒiya ni ti fuladima ni Yisa Masia labigina ti pusiya.